Salamat, Lord, sa katagumpayan ng isang linggo, Panginoon, na tunay nga, Lord, na kung wala ka sa aming buhay, wala po kami magagawa, Panginoon. Nagtagumpay po kami dahil sa iyong biyaya at sa iyong habag, Panginoon. Kasi Ama, sa umagang ito, Panginoon, patuloy po kami nagpupuri sa iyong dakilang pangalan, Panginoon, dahil dinoob mo, Panginoon, na muli nandito kami, nasama-sama po kami, na magpuri sa iyong pangalan, Panginoon, at sama-sama po kami, Panginoon, na magkaroon muli ng iyong mga salita, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Panginoon, ang kabuuan ng gawain ito, sa iyong mga kamay po namin nilalagak, Panginoon, ang kabuuan ng gawain ito, Panginoon. Dahil tunay nga, Lord, na sa iyong mga kamay, alam po namin, Lord, na kami magtatagumpay, Panginoon. At sa umagang ito, Panginoon, patuloy dalangin nga po namin, Lord, na ano man ang gawa ng kaaway na gustong gambalayan ng gawain ito, Panginoon, mag-ito'y kawalan ng interes, Lord, antok o anumang bagay, Panginoon, ito'y winawasak namin, tinatabol sa name of Jesus, na hindi makagambala sa umaga nito, Panginoon. Hayaan mo, Lord, ng isipan at puso ng bawat isa, Panginoon. Sa iyo lamang po namin maitoon, Panginoon, upang ang mga salita na mahayag sa umaga nito, Panginoon, ay maging kalakasan, Panginoon, sa aming mga spiritual na pamuhay, Panginoon, at magamit po namin ito sa aming pang-araw-araw na pamuhay, Lord. Kaya, Ama, patuloy po kaming nagpupurit, nagpapasalamat, Ama, sa iyong katapatan, sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal na kailanman, Panginoon, na hindi ka nagkulang sa amin, Panginoon. Kaya maraming salamat sa patuloy na paggabay mo sa amin, sa patuloy na panguna mo sa amin, sa patuloy, Lord, na mga bagay na pinoproteksyonan mo kami, Panginoon. Bigyan mo po kami, Panginoon, ng puso, Panginoon, ng makumunawa at tumanggap ng iyong mga salita sa umaga ito, Panginoon. Hayaan mo, Lord, ng mga salita mo ito, Panginoon, ay maisa pamuhay po namin, Panginoon. Ganon din po, Lord, nilalapit po namin sa iyo ang aming pastor na magsasalita, na maghahatid ng iyong mga salita, Panginoon. Patuloy, bigyan mo siya ng karunungan, katalino na nagmumula sa iyo, Panginoon, na maihayag po niya, Panginoon, ang iyong mga salita ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Ganon din ang aming susuya ko, Panginoon. Patuloy, Lord, bigyan mo siya ng karunungan at bigyan mo siya, Panginoon, ng kagalakan, Panginoon, sa kanyang ginagawa, Panginoon. Ito rin po, Panginoon, na siya magpapala sa kanyang buhay, Panginoon. Maging ang lahat po, Panginoon, ng pastor na gumaganap ng iyong mga gawain sa umaga ito, Panginoon. Patuloy na ikaw ang siyang magpapala sa kanilang mga buhay. Patuloy, bigyan mo sila, Panginoon, ng karunungan, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Hayaan mo, Lord, na ang iyong pangalan na siyang patuloy, Panginoon, na maluwalhati, ang iyong pangalan na siyang patuloy na madakila sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Kaya, Ama, maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. Tunay nga ang sabi mo, Panginoon, isa, dalawa na nagtitipo sa iyong pangalan. Nandun ka sa aming kalagitnaan, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Panginoon, ina-acknowledge po namin ang iyong presensya sa umagang ito, Panginoon. Nakasama ka namin, Panginoon, at dahil kasama ka namin, kami magtatagumpay, Panginoon. Kaya, Panginoon, huwag mong hayaan, Lord, ng bawat isa uuwi na hindi taglay, Panginoon, ang pagpapala na lang mula sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen.
しキリストがよみがえらなかったなら、あなた方の信仰は虚しく、あなた方は今もなお自分の罪の中にいるのです。そうだったら、キリストにあって眠った者たちは滅んでしまうからです。アーメン。
Conato Brothers po muna. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus mula sa kanyang pagkakahimlay. Marapat lamang po na pasalamatan natin ang Diyos Ama. Ganun na lang po ang kanyang kadakilaan at kahabagan sa atin. Na handa po niyang ibigay ang kanyang bugtong na anak para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ayon nga po pala sa 1 Peter verse 1, chapter 3, praise to be the God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Palagi nga po pala nating tandaan na singing a worship song is not about being a good voice or being a good singer. It's all about your heart. Amen po ba? Dahil po sa kaharian ng kalangitan, wala pong sintonado. Yun lamang po at maraming salamat.
Bro, ito yata yung mic. Gamitin ba? Gamitin niyo po yung mic. Yung mic po. Gamitin niyo. I thought to show everybody. Tinawag din ang Mas, good morning sa mga sa atin. Puri ang Panginoon at isang maligayang pagkabuhay ng ating Panginoon sa Kristo. Amen. So, Friday ay para sa ng mundo o celebrate nila yung ikapitong wika na binitiwan ng ating Panginoon sa Kristo doon sa krus ng Kalbaryo.
yung 7 mahalagang salita na inahabili ng ating Panginoon Kristo. Amen. おはようございます。ちょっと今から最後の神様の最後の御言葉についてを勉強したいと思います。 Magpe-pray po muna tayo. まずその前にお祈りをしたいと思います。 Panginoon, muli namin tinatalaga ang iyong gawain. 天の神様、 Tinatalaga din namin sa iyo ang puso ng bawat isa. 今から一人一人の心を神様にお委ねします。 Nandito po kami para sa kayo. 今から神様を礼拝するためにやってきました。 Dalahin ko, Lord God, na buksan mo ang isipan at puso ng bawat isa sa amin. 今イエス様、どうか一人一人の心とイエス様、どうか開いてください。 Ipaunawa mo sa amin, Lord God, yung mga salita. イエス様の御言葉を今日知らせてください。 Baguhin niyo po ang bawat isa sa amin. 一人一人を変えてください。 Hayaan mo, Lord, lumago kami sa iyong salita. イエス様の御言葉によって本当に成長することができますように、 Mamuhay kami ayon sa iyong salita. イエス様の御言葉に沿って生きることができますように、 Samahan mo kami hanggang sa matapos sa iyong gawain. 今日最後まで共にいてください。 Gamitin mo kami sa turn namin maging daluy at biyaya at pagpapala. ここにいる二人、ただ神様の栄光のためだけに用いてください。 Sa iyo ang papuri pa salamat. すべての栄光は神様に、 Sa pangalan ng aming Panginoon sa Kristo. イエス・キリストの名前によって、 Lahat ay magsabi ng Amen. ね Okay, so bago po yan, natin ang 7 mahalagang wika na iniwan ni Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. 今日はイエス様が十字架に吊るされる前に残した7つの御言葉について学びたいと思います。 Ano man po yung pangako na sinasabi ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, kung walang pagkabuhay, walang kahulugan at walang kwenta ang lahat ng 7 kanyang binitiwan. イエス様の語ったこの7つの言葉なんですけれども、これはイエス様の死なしでは実行することができない、成就することができない御言葉なんですね。 Sa lumang tipan, 旧約聖書では ang tao po ay naghahanap ng pinakamainam na hayop para ihandog sa God. 旧約聖書では多くの人が自分の罪の贖いのために多くの犠牲を払って本当に何か償いをしようと思って自分の力でいろんなものを捧げていました。 Sa bagong tipan, しかし新約聖書では ang God ang nagpadala ng pinakamainam na kasalanan ng sangkatauhan. Walang iba sa katauhan ng ating Panginoon Jesucristo. 神様は最も良い捧げ物、それはイエス・キリストという方の死によってこの捧げ物を神様は授けてくださいました。 Ito po yung huling 7 wika na binitiwan o iniwan ng ating Panginoon Jesucristo nung siya naghihirap sa krus ng Kalbaryo. これらがイエス様がキリスト様が死なれる前に語った7つの言葉です。 Ang unang wika na binitawan niya, Ama, patawarin mo sila sa kanilang kasalanan sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. まずは父よ、どうか彼らをお許しください。彼らは自分たちのしていることをわからないのですからと。 Isang pakiusap patungkol sa kapatawaran ng sangkatauhan. そして全人類のこの罪深い全人類の本当に神様に対しての許しを得たいという願いです。 Sa kabila na naghihirap si Jesus Christ sa cross, イエス様は苦しみながらも hindi niya iniisip yung kanyang sariling pagkatao, 自分のことをイエス様は本当に顧みないで、 hindi niya iniisip yung kanyang buhay. 自分の命を考えないで、 Ang iniisip niya ang bawat isa. 一人一人のことを考えていました。 Sabi niya, Ama, patawarin mo sila. だからイエス様は父を許してあげてくださいと。 Pero nagulat pa ako dito nung sinabi ni Jesus Christ sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. ここで私はさらに驚いたのが、彼らは何をしているかがわからないからですと。 Pwedeng sabihin ni Jesus, patawarin mo sila. ね、彼らを許してあげてください。 Pero minensyon niya, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. でもさらに許してあげてくださいではなく、彼らは自分らが何をしているかがわからないのですからと。 Sa totoo lang, lahat ng kasalanan alam natin, tama? 私たちは自分の罪は見てるんですよね。 Walang tao na hindi alam ang mali. 皆さん正しいも悪いも分かってるはずです。 Alam mo yung kasalanan. 罪は分かっていますね。 Pero ang prayer ang mahingi ng God.
でもイエス様が願っているのは、 Patawarin mo sila, Ama. 父を助けてください。 Hindi nila alam ano palang ginagawa. 彼らは何をしているかがわからないですからと。 Sapagkat ang cross ay simbolo ng pag-ibig ng Diyos. そしてこの十字架はイエス様の愛のシンボルですね。 Ang pag-ibig ay hindi naghahanap ng mali ng tao. この愛というのは人の弱いところは見ないんです。 Ang totoong pag-ibig ay hindi naghahanap ng palpak ng tao. 本当にこの愛してるとその人の心配とかはそれを見えないんです。 Ang totoong pag-ibig ay hindi nagpupuna ng anumang kakulangan ng isang tao. 本当に愛してるとその人の弱いところは見えなくなってしまうのが愛なんですと。 Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay tumatakip ng maraming kasalanan. 本当に多くのこの愛というの気持ちは多くの人の罪を隠すんですね。 Alam natin yung ating ginagawang kasalanan. Amen. 私たちは日々罪を犯しています。 Kaya dapat ang prayer ni Jesus, Ama, patawarin mo sila. だからここでイエス様は許してあげてください。 Pero sagot ni Jesus, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. ここでは人間は分かっているで分かっていない、本当にこの分かっていないんです、本当はと。 Amen, church? Si Kristo na ipinako sa krus, hindi dahil sa gusto niya, kundi dahil mahal tayo ng Diyos. イエス様が十字架で死なれました。これは神様が私たちを愛してくださっているから。 Hindi po siya ipinako sa krus dahil gusto niya lang mag-viral 自分が有名になりたい o から、 sumikat. 有名になりたいから、 Ipinako それは siya ありません。 dahil mahal tayo ng Diyos. イエス様は唯一の理由、自分がなぜわざわざ十字架で死んだか、唯一の理由っていうのは私たちをそれほど愛していたからです、 Amen. ね、 Walang ibang nagmahal sa iyo ng sobra kundi yung napako sa krus ng Kalbaryo. イエス様は本当にイエス様以外あなたを愛せることができる人は他にはいません。 Kaya sabi ni Pedro, pinatay ninyo ang Kristo. Pinatay ninyo ng iyong mga ninuno. ペトロは言っています。あなたの祖先がこのイエス・キリストを十字架にしたんですと。 Alam niyo bakit gano'n yung explanation ni Pablo o ni Pedro na pinatay? なんでペトロはこういうふうに説明をしたんでしょうかね。 Kasi si Kristo ihandog para sa ating kasalanan. これは本当にイエス様があなたの罪のせいで、あなたがどんなに罪人か分かってない、イエス様はそれの犠牲になったんだよってことを。 Pag ang tupa hinihandog sa lumang tipan, bayad ng kasalanan, hindi lang ito kakalian. Amen. Papatay ito sadya bilang handog ng kapatawaran ng kasalanan ng isang tao. Si Kristo pinatay para bayaran ang ating kasalanan at ang kanyang buhay ang siyang handog pambayad sa iyo sa harapan ng Diyos at ng kasalanan ko. ね、イエス様は本当に昔旧約聖書でもただ納めるだけではないですね。わざわざ納めてこの捧げ物を殺す、やっぱりこの血を出す、本当にこの行為が必要だったと同じように全人類の罪をの贖いとしてイエス様は死ぬ必要があったんですね。 Hindi po isang aksidente ang pagkapako ni Jesus Christ. Hindi po aksidente na ang Kristo ipako sa cross. あとはこれは成り行きによってイエス様は十字架で吊るされたんではありませんよ。 Ang pagkapako ni Jesus Christ ay planado na ng Diyos para tubusin ang tao sa kasalanan. これは全人類が生まれる前からすでに神様がもう本当にそれを分かっていたことです。 Kaya sabi ni Jesus, Ama, tawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. 神様許してあげてください。彼らは何をしているかが分かっておりませんと。 Ang unang wika ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ay salita ng pangungusap about kapatawaran ng bawat sangkatauhan. ね、これは本当に神様がここでは一番最初の御言葉というのは全人類の許しの根幹ですね。 Amen. 神様が全人類を許してほしい、全人類の罪の許しの本当にこの象徴なんですね。 Amen, church? ですか？ Binili tayo ng God. Tulad ng kanta kanina ng mga kapatiran natin sa Punato, binayaran tayo ng Diyos. 神様、皆さんのこの命というのは神様がすでに払ってくださった。 Kaya okay lang yung hindi okay lang yung kanta, at least pinaunahan nila tayo.
まあ、歌は、まあね、そうですね、彼ら先にそうですね、準備がちょっと不足とかいう話もしてたんですけど、でも歌の内容は良かったですねと。 Pero salamat sa God sapagkat narinig natin yung kanyang kanta, kaya naintindihan natin yung mensahe ng kanta. ね、でも彼らの歌の内容は本当にこの興味深い内容でしたね。 Kaya sa susunod, kapag kayo po mag-perform sa gawain ng God, huwag niyo sabihin na kakanta tayo, huwag niyo kami pakinggan. Dapat proud po tayo, pakinggan niyo kami, kahit hindi maganda boses namin, para maintindihan niyo kung ano mensahe ng Diyos sa kantang ito. ね、そうですね、なかなかこうへりくだってあまり上手ではないんですけどとか、練習不足ですけどとか、こう言い訳をしてこのこのね、神様に歌を捧げるんですけど、いやそれよりも、いやこれは神様に捧げますから、このメッセージをどうか皆さん聞いてくださいというふうに言ってほしいものですねと。 So minsan pag magkanta tayo na, huwag niyo na pakinggan yung aming boses. で歌う前にあなたの私の声聞かないでくださいねとか。 So pag ayaw mo pakinggan, takip na tayo ng tayo niya. Alam niyo, pakinggan niyo yung boses namin, pero huwag niyo punain yung tono namin. Pakinggan yung mensahe ng God. Kasi kung hindi mo pakinggan, paano mo maintindihan yung mensahe ng kanta? 無理難題ですよね。私の声を聞かないでくださいなんて、そしたら聞けないじゃないですか。まあ、それよりもやっぱりね、この音程はともかく、ただ私の声を聞いてメッセージをどうか皆さん聞いてくださいと。 Alam niyo, ang pinakamaganda, nakakatuwa sa ating Panginoon sa Kristo. Hindi niya hinahanap kung ano yung pinakainam na gusto mong gawin para sa Kanya. Pero ang nasa isip ng God, gawin niya ang pinakamainam para sa iyo. 神様は常に皆さんのベストを一番として、それがいいと神様は思っておられません。あなたがすごくベストでいいパフォーマンスをしたから、あなたは素晴らしいというのは神様は実は求めていない。でも神様はあなたのために常にベストを考えておられる神様ですね。 Amen. So, sisikapin ko po maging maiksi. Kagabi po, first time ko po nag-visit sa Bible study na alas 8, 8:15 po tapos na kami. 昨日初めてバイブルスタディですごい短いメッセージができましたよ。今日も短くしますねと。 Sabi ko, para hindi ako nasanay, ちょっと慣れないといけませんから。 sabi ko, babawain ko na lang bukas. でも逆に昨日短かったから今日はその反動で長くなる可能性もありますからと。 Amen, church. Amen. Unang sigaw ng God ay sigaw at pakiusap ng kapatawaran ng sangkatauhan. もう一度繰り返します。イエス様の7つの言葉の一番最後に、その前の7つ前の言葉は全人類の許しの懇願です。 Alam niyo kung bakit gano'n sinabi ni Jesus, hindi nila nalalaman? Kasi lahat sa totoo lang, biktima lang po tayo ng kasalanan. そうですね、実は私たちは本当にこの罪の罠にいつでもはまってしまっているんですね。 Mamaya pag-usapan mo natin yan sa sinabi ni Pablo. Pangalawang sinabi ni Jesus Christ, sabi niya ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. そして2つ目、今あなたは私のパラダイスに連れて行きましょうと。 Amen! Si Jesus Christ ay pinako sa cross kasama ng dalawang magnanakaw. イエス様は2人の泥棒と一緒に吊るされました。 Amen! Hindi higit yung isa, parehas sila ng kasalanan. ね、あとは2人とも神様とイエス・キリストと違う罪で、 Walang mabuti sa kanila, parehas silang makasalanan. 2人とも本当に悪さをした、悪いことをした悪人なんですね、その2人は。 Parehas yung katayuan ng buhay. 同じような状況です。 Pero may dalawang magkaibang pananaw. でもこの2人は同じ人生を歩んできたんですけれども、でも心の中違いがあったんです。 Yung isa nilait si Jesus, 2人目のうちの1人は yung isa umaasa kay Jesus. イエス様をバカにした見下していた。片や神様を信じていた。 Sabi ng isa, kung ikaw ang anak ng Diyos, iligtas mo yung sarili mo. 1人は本当にあなたが神の御子であれば自分を助け出すこともできないのかと。 Yung isang sinasabi ng isang magnanakaw, この言葉は Panginoon, もう1人の人はこう言いました。 alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. もしあなたが自分のその天国に王国に入るときには私を思い出してくださいと Sabi ni Jesus Christ. イエス様は言われました。
bukas na lang. To Kundi ang sagot ni Jesus Christ, ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. イエス様は今こそ、ね、明日ではないですね。今あなたと共にパラダイスに行きましょうと。 Ang impyerno, hindi para lamang sa matatalino at mayayamang tao. Ang impyerno ay para sa lahat ng tao na mag-reject kay Kristo. Ang langit ay hindi lamang para sa matatalino at mayamang tao. Ang langit para sa tao na tumanggap kay Kristo. この地獄っていうのは今まで悪いことをしてきた人のための場所ではありません。そして天国というのは今まで良いことをしてきた人たちのためでもありません。 Sa krus, ang una at ikalawang salita ni Jesus ay pangangako ng kaligtasan ng bawat lalapit at manampalataya sa Kanya. 実はこの条件というのは皆さんの行いや今までの生活や生い立ちではなく、イエス様についていくか、イエス様を信じるかに尽きるんですね。 At yung pangatlo, そし sabi て niya, babae, 3つ目、女性、 narito yung iyong anak. 女よ、 Anak, narito ang iyong ina. あなたの息子供たちはここにいると。そして子供たちはあなたの母はここにいるという言葉ですね。 Amen. Napakalaga sa God yung relasyon. で神様にとってはこの関係性っていうのは重要だったんです。 Amen, church. At ang God, nagkatawang tao si Jesus Christ, hindi para magtayo ng reliyon, kundi magtayo ng isang tunay na relasyon sa Diyos. いつもこれも言っていますが、神様は宗教を立てるためにイエス様が来たんではありません。宗教でもなく神様がいるというこの告白ですね。神様はいらっしゃるんだ、神様との関係を築きたい、そのようなことを神様は願っているんです。 Hindi denomination, そしてどの宗派でもありません。 relasyon. 関係ですね。 Ang salvation ay hindi dahil sa gusto mo. Hindi dahil membro ka ng isang iglesia o ng reliyon. Ang salvation, ito'y personal na relation sa ating Panginoong Jesucristo. そしてこの救いというのはどの宗派に入っているから確証できるものでもありませんね。ただイエス様を信じてイエス様との関係、父と子供の関係になる、その関係に入る、その契約に入るこそがこの救いの条件になります。 Yung pang-apat, Ama, bakit mo ako pinabayaan? 4つ目ですね。父よ、なぜ私を見放されたんですかと。 Hindi po maiwanan ng Diyos o ng Ama ang ating Panginoon sa Kristo. Pero araw-araw sa ating pansamantala niyang kinalimutan yung kanyang anak para sa iyo. Dahil ang nakikita niya sa tuwing yung kanyang anak naghihirap, 以降を愛していたんですけれども、でも戸を傾けずでいたんですね。耳を傾けなかったんですね。 Amen, church. Iniwan ng God. Samantala si Jesus, iniwan din ni Jesus ang kaharian para lang sa atin. イエス様は私たちのためにこの自分の御子を本当に当面の間聞かれなかったんです。 Yung panglima na uhaw ako, sabi ni Jesus. そして5つ目、私は喉が渇いていると。 Sa pagsigaw niya kasi nang nauhaw ako, dalawang bagay ang ginawa ng mga sundalo. Unang ating na pinainom siya ng suka na mayroong abdo, no? Ang sabi doon, na gamit dito para kapag ito pinainom kay Jesus, ay parang ano nito, parang kumbaga sa ano, na oras na inainom nito, ay hindi niya maramdaman yung sakit ng pagdurusa. Okay? Pero nung natikman ito ni Jesus Christ, niluwa niya ito, ayaw niya. Kaya nung sumigaw siya ulit, pinainom siya ulit ng suka, okay? At nung matikman niya na ito, amen? Matikman niya na wala itong halong na pampamanhin, ininom niya itong bagay na ito. Alam niyo, church, hanggang sa kabilang bagay o sa krus ng Kalbaryo, mas gusto ni Jesus namdamin yung sakit ng kasalanan ginawa natin. ここで私は乾くと神様が言われた時にですね、実はある人がここにいた兵隊が
水ぶどう酒の入った入れ物を持ってきたんですね。でもこの水ぶどう酒はその当時このある痛み止めの成分を含んでいて、痛み止めをのための目的もあってくださったイエス様に差し出したんですけれども、実はイエス様はその水ぶどう酒の味が分かるとそれは受け付けなかったんです。そしてもう一回違うこの水ぶどう酒の入ってないものをこれをつけると、そうですね、これを飲むとこれですね、このヒソプの枝ですよね、それをの口元にイエス様は飲んだんです。ここではイエス様はそんな痛み止めではない、本当に私たちが行った罪を最後の最後まで全うして全部これを拭い捨てるぐらいの覚悟でイエス様はいたんです。 Brother Regan, papayag ka ba bunutan ka ng ipin o anesthesia? レーガンさん、この痛み止めなしでこの、ね、抜歯をするのいいですか？ Papunot ka? 抜歯しますか？ Tapos yung bagang pa. そして奥の方ですよ。奥歯を抜歯でどうですか？ Hindi 痛み止め papayag, di ba? Eh, kahit kaya na malambot yan eh. Na pwede na lang talian eh, no? Pero si Jesus Christ, nung unang pinatikim sa kanya yung alak na may halong pampamanhin, niya reject eh. でもイエス様はこの痛み止めがあるっていうのを分かってそれを拒んだんですね。 Gusto niya niyang namnamin ang bawat hapdi at sakit hanggang kamatayan. 死ぬまで神様はそれぐらいの覚悟で全人類の罪をあがなう覚悟があったんですね。 Dahil mahal tayo ng Diyos. それほどに私たち神様は私を愛してくださっていました。 Pangalim, naganap na. そして6つ目、完了した。 So ano yung minensyon ni Jesus Christ? Nung siya'y matapos inumin, yung alak o yung suka ito, sumigaw sa, naganap na! イエス It は is time! 水ぶどう酒を受け取ると完了したと言われた。 Ano yung tinapos ng God? 何が完了したんですか？ Amen! Mayroon explanation si Pablo kung ano po yung tatlong bagay. Meron po ako mga verse na ito, pero ito yung mga verse na gusto ko ipapakita sa inyo. Kung ano sasabing Jesus Christ, naganap na, tapos na, wasak na, putol na. Ito po yung tapos na. In the 1 Corinthians 15:55, そして第一コリントの15章の55節、何が完了したか、何が終わったかですね。 ito yung salitang sinigaw ni Jesus Christ habang siya ay sumisigaw sa krus ng Kalbaryo. Unang Korinto 15:55. 第一コリントの15の55。 Basahin natin yung sabay-sabay. Nasaan kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan, 56, ay ang kasalanan. At ang lakas ng kasalanan ay nagmula. きます。第一コリントの15章の55節。死よ、お前のどこにあるのか。死よ、お前の棘はどこにあるのか。死の棘は罪であり、罪の力は律法です。 Sabi ni Jesus Christ, naganap na. Tapos na ang lahat. もう完了したと。 Lahat ng tao ay nagkasala sa Diyos at lahat ng tao pupunta ng impyerno. 全人類は紛れもなく罪人であって、全人類は地獄行きの道を歩むべき人々ですね。 At ang ugat ng kasalanan ay nagmula sa kautusan. そしてこの罪の力は律法ですと書いてあります。 Abi Church, naintindihan niya ba? わかりますか？罪の力は律法ですと Sabi ni Apostol Paul, パウル先生は言っています。 nung dumating ang kautusan, 律法が dumami ang paglabag. 律法を皆さんが全うしたくて全うすればするほど罪は大きくなったんです。 Walang kasalanan kung walang kautusan. もし律法がなければ罪もなかったんです。 Amen Church, 言いますか？ sabi ni Jesus Christ, tapos na. それでイエス様は全ては完了したと。 Wasak na yung kapangyarihan ng kamatayan. 死の棘はもうないと。
ang kamatayan ni Jesus Christ ay pagbigay ng buhay sa bawat tao na magbaliklog kay Kristo. ここでイエス様は全人類が本来ならば死ぬ地獄行きの人生、次はもう死ぬっていう風なこの道筋からイエス・キリストのこの死によってそれは新しい行き場、その天国の救いの道に神様の死によって与えることができた、その任務を、そのミッションを果たしたという完了なんです。 Ang hinihingi ng kasalanan, kamatayan. Amen. 罪は死ですよね。罪の報酬は死ですよね。 And according to Apostle Paul in the book of Romans chapter 3, ローマの ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. 罪の報酬は死ですね。 Amen. アメンですか？ Amen. Amen Romans ですか？ 3, pagdating sa Romans 6, sabi niya, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. So, ibig sabihin, isa lang yung hinihingi ng kasalanan, kamatayan. ここで一つだけ要求しているこの罪は、罪が一番最も欲しているのは、一番の、目的というのは死ですよ。罪を犯せば犯すほど罪によってもう皆さん全部地獄行きもイコールなんですね。 Ang kamatayan ni Jesus Christ ay pagbibigay ng pag-asa sa tao ng tao makalaya sa kamatayan, impyerno o spiritual sa pamagitan ng kanyang pananampalataya at personal na kaugnayan o relasyon sa ating Panginoong Jesucristo. 本来ならばこの罪は死、罪の報酬は死というこのような生き方から神様のイエス様の死によってこのイエス・キリストを信じることによってこの死を勝利することができるこの確証があるんです。 Amen. アメンですか？ Pangalawang, winasat ng Diyos yung kasalanan. だから次にイエス様は罪に勝利をしたんです。 Lahat ng tumanggap kay Kristo, pinatawad na ng Diyos sa kasalanan. いいですか皆さん、私たちは罪人ですけれどもイエス・キリストを信じた者は全て罪を犯していません。 Amen. いいですか？ Walang kapatawaran kung walang Kristo. 罪の許しがあるんですね。罪の許しがあってイエス様の死によってしか、イエス様を信じることによってしかこの罪の許しは得られません。 Kaya lahat na kay Kristo wala na sa ilalim ng hatol ng Diyos. だからイエス・キリストを信じる者はもうこの条件、この罠にはまることがもうないんですね。 Binili na po tayo ng Diyos ng kanyang banal na dugo. もう安心してください。皆さん罪人ですけれども私たちは罪人でどうしようもない本当に地獄道の自業自得の本当に道しか本来にはないんですけれどもイエス・キリストを信じたことによってもう全てイエス様が新しく私たちをしてくださってるんですね。 Pangatlong minisyon ni Jesus Christ, naganap na tapos na ito. そして何に完了したか、次は Bakit ho, kautusan? 立法でさんが立法によって正しいと思われたんであ Bakit れ si ば Moses モーセでさえも ay hindi nakarating sa lumang pangako 約束の地に入ることができなか dahil っ sa た、 pag-disobey sa God. ね、この罪を犯して本当に言うことを聞かなかった。 Kaya sabi ni Jesus Christ, nasaan kamatayan ng iyong kamanda? Nasaan kasalanan ng iyong tagumpay? Ang lakas ng kasalanan ay nagmula sa kautusan. 死よお前の勝利はどこにあるのか、死よお前の棘はどこにあるのか、死の棘は罪であり罪の力は立法です。 Ganito lang po sa simple. According to the verse 56. 言い換えますと Ang kasalanan lalakas dahil sa kautusan. Amen. Ang kautusan ay banal, sabi ni Pablo. もちろんもう一度言いますよ。立法赤とはいいんでさんが守ってす。立法は良いことなんですよ。立法は良いことなんです。皆さん。 Ngunit walang nagiging banal dahil sa kautusan. しかしこの立法によって皆さんが救われる正しいものとなることは不可能です。 Walang na maging mabuti dahil sa kautusan. 誰一人この立法を全うできませんから、この立法によって正しく義人としてできる人は誰もいません。 At walang karapat-dapat dahil sa kautusan. そして立法があるせいで誰も義人にはなれない。 Amen, church. 立法があるから、立法が全てであれば私たちは誰も義人にはなれない。この立法がある限り。 Tingnan
niyo yung sinasabi ng Hebreo chapter 8, verse 13. ヘブルの8章の13節。 Basahin natin na sabay-sabay. Start. Nang sabihin ng Diyos, ang tungkol sa bagong tipan, pinawala niya ng bisa ang una, at anumang nawala na ng bisa ay naluluma at malapit nang mawala. 神が新しい契約と言われた時には、初めのものを古いとされたのです。年を得て古びたものはすぐに消えていきます。 Hindi po ako may sabi si Pablo o sumulat ng Hebro. ヘブルでこう書いていますね。 At ang sabi ng sumulat ng Hebro, nang sabihin ng Diyos, God mismo na sabi. Amen. Sabi niya nung sabihin ng Diyos tungkol sa bagong tipan. 神が新しい契約をと言われた時には、初めのものを古いとされたのです。 Bible ay nabubuo ng bago at lumang tipan. この旧約聖書は旧約聖書と新約聖書がありますよね。 Kung ang bago o lumang tipan ay sapat na, hindi na kailangan na ng bagong tipan. 旧約聖書で人間が神様の望むことがこの旧約聖書で全うできたんであれば、完了したんであれば、わざわざ新約聖書は私たちの手元にはありませんよね。 Bagkos, according to the Hebrew, ang nagpapalakas sa 1 Corinthians chapter 15, yung lakas ng kasalanan ay nanggagaling sa kautusan. そして先ほど読み上げた部分なんですけれども、死の棘は罪であり、罪の力は律法ですと。 Nasundan niyo ako? So, Pastor, bakit malayo pa tayo diyan? Relax lang, pupunta na tayo dyan. Gusto ko nang balikan yung itong wika at yung sinabi ni Jesus Christ sa bawat isa at anumang binitawan ni Jesus Christ doon sa cross ay walang silbi kung walang pagkabuhay ang ating Panginoon Kristo. これらの7つの言葉、なんですけれども、もう一度言いますけれども、イエス様の死によって全てが成就した。イエス様がこの7つのイエス様の神様の目的を本当にこの死によって全て完璧に完結したんですね。 Kaya ang sigaw ni Jesus Christ, yung pang-anim, titilistoy ng ibig sabihin, tapos na! ここでテテレスタイ、全て完了したということですね。 Tapos na yung kapangyarihan ng kamatayan sa bawat anak ng Diyos. イエス様を信じる方、どなたでもこれを Tapos na yung kamandag ng kasalanan sa bawat anak ng Diyos. イエス様を信じる子供には死はもはや力はないんです。 Amen, church. いいですか？もう私たちには死がないんです。地獄がないんですね。 Ang pag-aring ganap o justification ng God sa bawat anak niya ay hindi base sa kautusan, kundi base sa biyaya ni Kristo Jesus. だから私たちは失敗をして本当にまともに生きようと思ってもなかなか生きれない弱いものですけれども、でももう一度ここで神様はあなたの行いではないんだよと、あなたの行いではなくてイエス様がしてくださったことによってあなたは今日本当に自信を持って義人として生きていいんだよという約束なんですね。 Alam niyo kung binasa niyo yung Romans chapter 8, 皆さんローマ書 verse の 9, pababa, na-explain ni Pablo, kung ang kautusan ay sapat na, at ang unang tipan ay sapat na, hindi na nangailangan ng bagong tipan. ここでパウルね、ヘブルがさっき読み上げましたよね。新しい契約ね、新しい契約と言われた時には初めのものは古いんですもん。 Ang lumang tipan ay sinilyuhan ng dugo ng hayop. 古い旧約聖書はこの動物の血によっての契約です。 Ang bagong tipan ay selyado ng dugo ni Kristo. この新約ね、この新約聖書に生きる私たちはイエス様の血によってこの契約の中に私たちは生きているんです。 Sa taon, sa lumang tipan, ang kahandog ng kapatawaran, yearly, ang kay Kristo, Hebrew chapter 9, once and for all. 旧約聖書では何回も何回も罪を犯したら捧げ物をして許してもらって年に1回とかそのようなペースでやっていたのがイエス・キリストのこの1回の死で全てを神様は完了されたんです。 Hindi na tayo sakop ng kautusan.
You are under by the grace of our Lord Jesus Christ. いいですか？だから皆さんはもはやこの律法のもとに皆さんは生きるのではなく、イエス様の恵みによってイエス様のお礼をしなかったあの人はした、もう本当にこう強要して強制していくんですけれども、イエス様はそうではないんですね。 Sabi ni Apostol Paul, ang mga Hudyo ay nagsisikap para kalugdan ng Diyos, pero hindi sila kalugdan at nabigo sila. Kayong mga Hintyo na hindi nagsisikap, kinahabagan ng Diyos, hindi dahil sa pagsunod sa kautusan, kundi dahil sa anak ng Diyos. ユダヤ人たちは一生懸命全うしようと一生懸命本当にこう律法で生きようとするんですけれども、私たち違法人は何もしなかった、何の特権もない、何の権力もない私たちなんですけれども、イエス様は本当に憐れんで私たちを自分のことしてくださったんです。 Amen. Basahin niyo mamaya, pabuhin niyo. Galatians chapter 3, beginning verses 1. And the following verse, basahin niyo kung ano yung sasabi ni Pablo ito. 後で皆さん Okay. 時間が Romans chapter 10, verse 4. ローマ書の10章の4節 Kasi sabi niya dito sa Roma, sa mga Hebrew, malapit na mawala, no? Yung luma, malapit na mawala. Siyempre, tama, di ba? Parang kapag ikaw ay matanda na, malapit ka na maglaho. Kaya sabi ni Pablo, yung luma, anumang mawala na ng bisa ay maluluma, ay malapit na mawala. Ngayon, tingnan natin sa sabi ni Pablo sa Roma chapter 10 verse 4. At basahin natin ang sabay-sabay. Si Kristo ang hangganan ng kautusan. At sa gayon, ang sino ang nananalig sa Kanya ay napawawalang. ローマ書の10章の4節皆さん読んでください。 Amen. Si Kristo ang hangganan ng kautusan. Kaya sabi ni Pablo, nanangan kami sa pangako at pagsunod sa kautusan hanggat hindi pa dumating ang pangako na Kristo. Ngayon na si Kristo nandito na, mamumuhay na kami sa pananampalataya at hindi sa ilalim ng anumang kautusan. ローマ書の10章の4節、キリストが立法を終わらせなかったので、信じる人は皆義と認められるのです。 So si Kristo yung bagong tipan. イエス様が新しい私たちの契約なんですね。 Amen, church. ダメですか？ Amen. Sa lumang tipan, ang lahat ito ay hangko, silyado, sa pamagitan ng dugo ng hayop. Pero sa bagong tipan, dugo ni Kristo ang kanyang isinil sa bawat anak ng Diyos. ですか？この古い動物の血ではないんですよね。本当にこの動物の血ではない、イエス様の血によって一人一人との神様は救いの契約を果たして伝えてくださったんです。 Amen, church. Amen. So, ganun kabuti yung biyaya ng God. イエス様の恵みは本当に深いですよねと。 Sa kautusan, kailangan yung performance mo. Amen? Kasi kailangan mong gawin, itong gawin mo, itong dapat mong gawin. Ito'y dapat mong sundin. Ibigin mo ng lubusan, buong puso. Amen? Yun yung kautusan, laging nagdidimang. Pero yung biyaya, siya yung nabigay. 立法はいつでもこれやりなさい、あれやりなさい、これやりなかったらこうだよ、あれやりなかったらこうなってしまうよ、こうなっちゃうじゃないかと、本当にこの、自業自得のこの世界なんですけれども、でもイエス様はあなたがしたからやってあげるではなくて、憐れみによってイエス様がしてくださったこの贖いですね。 Kung ang kautusan, sabi ng God, no, base sa sulat ni Pablo, kung ang kautusan ay sapat na, hindi na natin dapat kailangan si Jesus. Kung ang lumang tipan ay sapat na, hindi na nangailangan ng bagong tipan. So yung bagong tipan, si Jesus. この新しいこの契約はイエス・キリストなんです。 Kaya tuwing tayo po dumadako sa communion, in the 1 Corinthians chapter 11, no, sabi ni Jesus Christ, sa tuwing inuwin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-alaala sa akin. Okay? Sa tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at inom ng sarong ito, ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoong Jesucristo. Sabi ng ating Panginoon, ito yung aking tipan na pinagtibay ng aking dugo. これは私の契約であって、これをこのいつもでも私生産式がやりますけれども、生産式によって、ね、いつでも私を
思い出してくださいと。 Amen, church? So, number 1. Amen. Sa unang wika niya, Ama, patawarin mo sila. Walang kwenta yung pangako na patawarin mo kung si Jesus Christ hindi nabuhay na ika-3 araw sa krus o sa kanyang kamatayan. Pag walang pagkabuhay muli, walang katiyakan at walang kasiguraduhan yung kapatawaran sa sangkatauhan. ここで1回目なんですけれども、許しの確証ですね。イエス様は生き返ってくださったことによって私たちは許されたことを私たちは確信できるんです。 Basa natin yung unang Korinto, 17 to 18. 第一コリントの15章の17節。 Amen. Balikan natin yung ating Bible verse. Unang Korinto 15, 17 to 18. At sabay-sabay natin basahin ang verse 17. Okay, start. At kung hindi muling binuhay si Kristo, kayo'y hindi pa nahahamon sa inyong kasalanan. At walang katuturan ang inyong pananampalataya. Verse 18. Hindi lamang yan, nililitaw pa na ang lahat na namatay na nanalig kay Kristo ay napapahamak. Amen. Amen, church. Pag walang kwenta yung pangako ng Diyos doon sa cross ng Kalbaryo. だからもう一度皆さんがもしキリストを呼び返らなかったのなら、あなたの信仰は虚しく、あなた方も今もなお自分の罪の中にいるのです。 Amen. Sabi ni Pablo, kung walang pagkabuhay, hindi pa rin tayo nahahamon sa kasalanan. よみがえりによって私たちは罪から救い出してくださったんです。 Kung ang nangako ng kapatawaran piling patay, walang kwenta ang kapatawaran dahil yung nangako hindi nabuhay. そうだったらキリストにあって眠った者は滅んでしまったのです。 Buhay ni Jesus Christ ay katiyakan ng kapatawaran ng kasalanan ng sangkatauhan na tumanggap at nampalataya sa Kanya. ねイエス様は本当にこの生き返ったことによって皆さんの罪ももうないということですね。 Alam niyo ho, natutuwa ko dahil yung kamatayan ng ating Panginoon sa Kristo, sa kanyang kamatayan pinalaya tayo sa kasalanan. Sa kanyang kamatayan, amen, pinalaya niya tayo sa kamatayan. Amen. Ang pagkabuhay ni Jesus Christ ay katiyakan ng lahat ng kanyang mga pangako. Amen. At ang pagkabuhay ni Jesus Christ ay may bagong pag-asa. Amen. Amen, church. At hindi po ako nagpapropesiya. Ako po naniniwala ko sa Diyos at nanampalataya ko sa God na lumuubin na ng Panginoon o nanampalataya ko na agad gagawa lalo na sa sitwasyon ngayon. イエス様のこの死というのは、私たちの死、私たちの罪、本当にこれらを全て終わるためにしてくださったこの死、そして神様のよみがえり、イエス様のよみがえりというのは、また新しい命を、新しい生き方を、新しい希望を私たちに与えるという新しいこの希望の光なんですね。だからこの状況においても私は必ずこういうコロナウイルスとかでいろんな状況がありますけれども、必ずこのイエス様が生き返った、この生き返ったどんな罪をもどんな罪人もどんな悪い状況でもイエス様の死によって全てが終わり滅ぼされ、イエス様は新しいこの生きるこのイエス様によってある、私は絶対にありますと、起こりますと聞いているんですねと。 Ang buong mundo ngayon ay nagdiriwang, halos ang buong bansa o lahat ng bansa ay nagdiriwang tungkol sa pagkabuhay ng ating Panginoon sa Kristo. きっと今日、明日ですね、このイースター、全世界でこのイースターをお祝いをしているはずです。 At ito ay isang bagong malaking pag-asa. 皆さんがこの大きな与えられた希望に目を向けることが大事なんですね。 May pangako at pangako ng kalayaan. この自由を与えるために死んでくださって生き返ってくださったこの約束、 May pangako ng kagalingan. そしてこの癒されるという約束ですね。 Ang mundo ngayon ay natatakot dahil sa coronavirus. このコロナウイルスで多くの人たちが本当にすごく当惑して恐れています。
Hinahayaan ng God na manahimik siya por ilang buwan でもイエス様は何も今はされてませんね。 para tingnan yung kakayahan ng matatalinong tao. これは本当にこの人間が誇っている知識や権力を試してごらんと言っているんではないかなと私は思うんですね。 Lahat ng matatalinong tao, hahayaan ng Diyos na gagamitin ang kanilang katalinuhan para labanan ang virus na ito. イエス様に頼らないで自分の力で自分の知識で本当に自分で生きようとしている人々を神様は今どこまでやれるのかを見ているような気がするんですね。 Pinabayaan ng God at pinahintulutan ng Diyos upang tingnan ang mga makapangyarihang bansa kung hanggang saan sila manatili sa ganitong uri ng sakuna. 特にこの力ある本当に国たちも本当に今本当にそういう状況にいますけれども、その威張っていた誇っていたものがどこまで皆さんは誇れるのかを彼らに今まで感じなかった屈辱とかも全て神様は分かりやせようとしているように思うんですね。 Pero sa oras na matatalino at makapangyarihang tao ay magpakababa, gagana yung biyaya ng Diyos. でも私は信じてるんですね。この誇ってきたもの、自慢していたもの、皆さんがやってきたもの、皆さんがそれを誇れば誇るほど神様は動かなくて、でもこの権力や知識で誇っていたものが神様なしでは何もできないんだと、これを多くの人たちが悟った時、本当にへりくだって神様はやっぱりいらっしゃるんだなと、神様に立ち返る時必ず神様はこの問題を解決してくださると私は確信しているんですね。 Amen, Church. Ang pagkabuhay ng ating Panginoon Diyos ay katiyakan ng lahat ng kanyang mga promises. だからこのイースターというのは、このよみがえりというのは全ての約束を私はやってきたんだよと、全てに私たちが今まで言ってきた約束を全うするために来たんだよという神様が自分で自分を証明するためにやってきたんですね。 Kaya pagalingin ng Diyos lahat ng tao infected ng coronavirus sa buong mundo? Kahit sa buwang ito lahat. 神様が望めば今月でも全て感染した方々を癒すことができるお方です。 Kaya ng Diyos palayain ang lahat ng bansa mula sa virus na ito sa buwan mismo ito. でこの5月に全てウイルス癒された人が全てがなくなる、それも神様はできるんですね。 Church, ang celebration natin ngayon ng araw ng pagkabuhay ng ating Panginoon Jesucristo. そして今日本当に皆さん神様がよみがえった本当にこの祝う喜びの時なんですね。今は Huwag mong lang ilagay na lamang na magiging traditional ng buhay mo. だから今日この朝毎年やっているイースターかという例年のような生き方であってはいけません。 Maniwala ka na may bagong pag-asa, ang God ang gagawa sa sitwasyon ng mundo ngayon. 今日本当にこの神様が約束してくださったこのよみがえりによって本当にこの約束を神様が成就できる方であることを信じてください。 Kung ang unbeliever walang pag-asa, tayo Christian, dapat may malaking pag-asa. Amen。 もし信仰のない人たちはいつまで収束するかねと、いつ終わるかね、不安だねと、いつあたかも本当恐れている状況であっても、私たちは常に希望があるないといけないんです。私たちには。 Amen, Church. ダメですか？ Amen. Amen。 May pag-asa ba? Na ang God kaya niyang utusan ang virus na tumigil? 皆さん希望がありますか Kaya と。 niyang utusan. はい、希望がありますね。イエス様にはこのウイルスを殺す力がありますから。 Inutusan ni Jesus Christ ang alon at ang bagyo. 神様は大きな嵐さえも一言でやました方ですよと。 Lahat ng bagay pati patay kaya niyang buhayin. 死人でもイエス様は生き返ることができたんです。 Ang virus ay kaya din utusin at puksain ng Diyos. このウイルスも神様は止めることができます。 Amen, Church. ダメですか？ So nandito tayo ngayon, hindi lamang sa isang traditional na pananambahan at paraan ng pag-alala sa pagkabuhay ng Panginoon, kundi hawakan natin yung mga promises ng God na ang God totoo sa kanyang pangako. Ang pagkabuhay ni Jesus ay katiyakan ng lahat ng kanyang pangako. だか
から今日皆さんがここに宿ったのは、集まったのは偶然でもありませんと。今日皆さんがここで本当集まれたのも、このイースターを共に喜んで祝って、イエス様が本当に死んでくださった方がいて、生き返ってくださった方がいて、私にはこんな多くの約束を本当に確信して、本当に守ってくださるんだということを確信してほしいんですね。Amen, church. Sabi ni Pablo, sa sulat niya, sa 17, kung walang pagkabuhay si Kristo, hindi tayo maahango sa kasalanan. Ang kasalanan ng ugat ng lahat ng paghihirap at kasamaan ng mundo. At winasak na ng God ang kapangyarihan ng kasalanan at pinalaya niya na tayo mula sa kasalanan. Amen. だから本当にこの皆さんがもう罪の中にいない、本当に自分で罪人だなとか、本当にその自分の行いを自分の見るのではなく、本当にこの聖書に書いてある通り、キリストがよみがえらなかったのなら、あなた方の信仰は虚しく、今もなお自分の罪の中にいるのです。しかし神様はよみがえってくださったんですと。So, naintindihan niyo yung unang salitang binitawan niya sa cross? Anong una? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ito po yung paliwanag ni Pablo sa Roma. Romans chapter 5 verse 7 and 10. そして今このイエス様が語った言葉で、彼ら何をしているか分かりませんからについてちょっと補足しますけれども、 Masahin natin ng sabay-sabay. Sa pamagitan ng isang tao, si Adan, ローマ書の5章のnag-aari ang kamatayan dahil sa kanyang kasalanan. Ngunit sa pamagitan din ng isang tao, si Kristo Jesus, higit na kinamtan ng mga kinakahabagan na ang sagana at pinawalang sala sila'y naghahari sa buhay kay laki ng kahigitan ng pagpapalang nito kaysa kasawiang yaon. ローマ書の5章の17節、もし一人の違反により一人によって支配するようになったとすればなおさらのことです。恵みと義の賜物とを豊かに受けている人々は一人のイエス・キリストにより命にあって支配するのですと。 Kita nyo no? Kaya sabi Jesus, hindi na nalalaman kasi alam niyo kung bakit. Nahawa lang tayo ng kasalanan ni Adan. Lahat ng tao na ipanganak sa mundong ito, makasalanan. Kasi inflicted ng kasalanan ni Adan. Amen, church? Pero yung kamatay ni Jesus Christ ay pagwalang sala sa lahat ng tao na nambalik at tumanggap sa ating Panginoon Kristo. このもし一人の違反によりとありますが、一人の違反、皆さんが認めようと認めまいと、皆さんは実はアダムの血を引いていて、アダムの死、アダムのこの罪によってもうすでにあなたは本当に罪を犯しているんですね。 Para ganito na po siya. Saan nagsimula yung coronavirus? このコロナウイルスどこから始まりましたか？ Sa Wuhan, China. 武漢ですね、武漢。 Okay? Maring may nahawaan dito isa o dalawang tao. 武漢で何人かがまずは発症したんでしょうね。 Pero makalipas ang ilang buwan, そして数ヶ月、 sa huling talaan ay 1.6 million na ang nahawa sa buong mundo. そして160万人まで今はその発症している人がいるんですね。 Amen, church? So, yung taong ito, biktima lang sa nito, nahawa. Kanya, at itong tao ito dahil hindi niya alam, nang biktima din ito. Okay? Sabi ni Paul, ang kasalanan, gawa ni Adan. At lahat ng tao na nabubuhay sa mundo ito at ipinanganak, ay nahawa ng kasalanan ni Adan. Naintindihan ako, church? Kaya si Adan ang pinaka-promotor ng kasalanan, si Jesus din ang gumawa ng solusyon para alisin ang lahat ng kasalanan. ここで18章を読み上げますね。こういうわけでちょうど一人の違反によって、このアダムですよね。アダムの一人の違反によって全ての人が罪に定められたのと同様にと、同じようにウイルスもそうですよね。ただ別に自分はね、このウイルスを持ちたくて、ね、感染したくて、ね、生きてるわけじゃないですけれども、ただ移ってしまった、ね、感染してしまった。でもあなたも同様にもう一人の陽性
妖精ですよねと同じように、そして一人の義の行為によって全ての人が義と認められた。これもイエス様の義によって私たちも同じように、そのイエス様がしてくださったことによって自分は本当は義として認められなくてもいいんですけれども、イエス様がしてくださったことによってあなたも義と認められたと同じなんです。 Amen, Church. Amen. Ang pagkabuhay ni Jesus Christ ay katiyakan ng lahat ng pangako ng Diyos. もう一度言いますね。こ Amen. のイエス様がよみがえったことは、全ての約束も神様が成就してくださるという確信していいんです。 Kaya ang katiyakan ng pangako ng kapatawaran ginawa ni Jesus. Kaya ang pagkabuhay ni Jesus Christ ay katiyakan na lahat na tumanggap kay Kristo at nanampalataya kay Kristo ay pinatawad na at nilinis sa lahat ng kasalanan na nagawa mo noon, ngayon at magpakailanman, bayad na ng Diyos. もう一度ね、繰り返しますと、だから皆さんがもう罪の中に定められているのはもうないんですね。確信してくださいと。昔行った罪も今行ってしまっている罪も皆さんの生活も関係ないんです。皆さんがイエス様を信じて告白するならば、全てイエス様がもうすでにあがなってくださった、払ってくださったですね。 Inaliwanag ko yan ni Apostol Pablo sa aklat ng Hebrew chapter 9. ヘブルの9章でも Na ginawa ni Kristo minsan lang at panghabang panahon na. イエス様がしてくださったこのあがないは一度っきりですけれども、それだけの効力はあるんですと。 Sabi ng Hebrew chapter 7 verse 23. ヘブルの7章の23節。 Basahin natin na sabay-sabay. At try ko na mga 35 tapusin na natin kahit di pa tayo matatapos. Sabay natin basahin para maano natin, okay? Dati-rating saserdote ang nakalahani-hanili sapagkat namamatay sila, hindi nakapagpatuloy sa panunungkulan. Verse 24. Ngunit si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya nahalilingan ng kanyang pagkasaserdote. So anong ibig sabihin dito? ヘブル書の23と24でした、今の箇所は。 So yung saserdote, sabi dito, halili-halili sila. No? Alam niyo kung nagbabasa po kayo ng Bible at nabasa niyo po yung aklat po ng Joshua chapter 20. No? Basahin niyo na lang sa bahay. Mula verse 1, chapter 20 verse 1, hanggang, I think hanggang 14 lang siguro yun, ay gumamit si Jesus Christ yung city of refuge na nasabi doon sa verse 4, kapag ang isang tao ay nagkasala na hindi sinasadya, anin yun na city, no? Na pwede niyang takbuhan kapag yung kasalanan mo na hindi mo intention, pwede ka tumakbo doon. At yung city of refuge na ito, ang nakatira po doon ay saserdote o mga dakilang saserdote lang at ang kanyang pamilya. So kapag ang isang tao hindi po siya sinadya yung pagpatay, tatakbo siya doon para kapag hinabol siya ng pamilya ng pinatay niya, yung nakatira doon na saserdote ang magtatanggol sa kanya. そしてこの、今読み上げたヘブル書の24節ですけれども、昔は祭司が交代交代でこの務めを果たす必要があったんですけれども、キリストは永遠に存在するのであって変わることのない祭司の務めを持っておられますと。そしてこの昔ですけれども、義和記を読んでいきますと、昔はやはりまだ立法がなかった時代ですから、人々がもし罪を犯してこの誰かを殺人してしまったと、そしてその家族がもちろん自分を殺しに来るんでしょうけれども、実は昔はある場所があって、そこは祭司がいて、この罪を犯しても罪を犯した人たちでもここに隠れ場になるところは設けられていたのがありますねと。Kaya yung salitang Joshua sa Hebrew, no, ay Yeshua. Okay? Nang ibig sabihin ni Yeshua ay tumutukoy kay Jesus. だからヨシュアというのはイエスはということで、イエス様のことを意味しています。 So bago sa pumasok doon sa bayan na ito, ay interviewin siya ng saserdote bago sa pumasok kung ang kasalanan niya ay ginawa niya intention o hindi intentionally. そして旧約聖書のこのやり方というのは、実はもし殺人をしてしまったと、あなたは殺人は意図的にやったのか、それともどうなのかということを問われます。 At kapag nakita ng saserdote na hindi ito sinadya ang pagpatay, papasukin siya dito sa loob ng city na ito. このシティ、このある市の町に
祭司がいて、もしあなたが意図的にその罪を犯さなかったのであれば、この死に住んでもいいという認められるんです。At ipagpipray siya, verse 5, ipagpipray siya ng saserdote nito para pagpalain. そしてヨシュア記また読んでいきます。そこには祭司がその罪を犯した人のお祈りをして祝福のお祈りをするんですね。At ang sabi po ng Joshua chapter 20, habang buhay po yung saserdote na nagpipray sa kanya, hindi siya pwede aalis doon sa lugar na ito. そしてヨシュア記の20に書いてあるんですけれども、その祭司がその人が罪を犯したにもかかわらず、その祭司がお祈りをしている限り、生きている限り、誰にもそうして手を触れることができない。 Pero kung yung saserdote na nagpe-pray sa kanya ay namatay, kailangan niya lumabas sa City of Refuge na ito. でもそのお祈りをしてくれたこの祭司が死んでしまったならば、その罪の犯した人はその死を出ることが出ないといけなくなるんです。 Kaya hanggang nandun sa City of Refuge, anumang damit ng saserdote, yun yung damit niya rin. そこでは彼がどんな罪を犯したにもかかわらず、祭司がやっている通りに彼は祭司の服を着て、本当に罪がない状態で入れるんですね。 Kung ano yung kinakain ng saserdote, yun din yung kanyang kakainin. 祭司が食べるものもその人は食べることができるんです。 Kung ano yung tirahan ng saserdote, yun din yung kanyang tirahan. 祭司がどんなところに住んでいるかによって、その人も同じところに住めるんですね。 Ang saserdote ay bukod tangi sa lumang tipan. これはその旧約聖書に書かれているところですが、 Dating sa Hebrew, ヘブルでは si Jesus Christ ang ating dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan. Amen. ありがたいですよね。昔はこの祭司がこの重要な役割を果たしていたんですけれども、私たちはイエス・キリストという祭司が私たちにいて、この祭司の役割を私たちと本当にこの個人的に結んでくださっているんですね。 Ang tumawag sa atin si Jesus. で私たちを呼んでくださったのはイエス・キリストですね。 At hanggang si Jesus buhay, under tayo ng protection ア niya. メン。で、さっきの祭司と同じように、人間の祭司は死んでしまいますけれども、私たちが信じている神様が私たちの祭司であるならば、私たちは永遠にこの祭司のもとで守られて、罪人であっても義人として生きていくことができるのと同じです。 Ngayon, ito yung pangako ng Diyos. 24. Basahin natin yung 24. マテヨの7章24 Hebrew 節。 chapter 7, turn namin はい ito. ヘブルごめんなさい。ヘブルの7章24節。 So, 24, basahin natin. Ngunit, si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya mahalinglingan ng kanyang pagkasaserdote. So yung saserdote na mamatay, aalis yung tao, si Kristo buhay magpakailanman, iingatan tayo ng Diyos. アメン。もう一度繰り返しますね。ヘブル書7章24節。しかしキリストは永遠に存在されるのであって、変わることのない祭司の務めを持っておられます。 Amen, church? Kaya yung pangako ng Diyos, magpakailanman. アメン。だからこの神様は永遠に存在する方であってということですね。 So marami pa tayo sa nasabi ng Hebrew, no? Pero tatanong tayo pangalawa, dito tayo. Una, assurance of forgiveness. Number 2, assurance of salvation. そして2つはサルベーション、救いですね。 Amen? Kasabi ni Jesus Christ o ni Pablo, kung hindi siya nabubuhay, walang katuturan yung ating panampalataya. At ang lahat na nampalataya na natin kay Kristo, mamamatay din naman pala kung hindi nabuhay si Kristo. So pagkabuhay ni Jesus Christ ay katiyakan ng lahat na tumanggap kay Kristo ay may buhay na walang hanggan. ここではイエス様のこの生きよみがえるというのは私たちが救いを確証できる約束でもあります。 Amen, church. So, hindi ko na-explain kasi sabi ko 35 tatapusin na natin. Tutupad ako sa pangako. 35分に終わるって言ったので本当はまだありますけれどもこれで終えますと。 So, kunin nyo na, take note nyo na lang yung mga Bible verse nito at basahin nyo po yung mga talata nito na pinapakita ng Diyos. Ang pagkabuhay ni Jesus Christ ay bagong pag-asa at ito para na lahat ng mga promises ng God. Yung saserdote natin, buhay magpakailanman ay hindi patay
Si Amen. Jesus ay buhay, magpakailanman. Amen。だから皆さん、本当にこのよみがえりのイースターですけれども、本当にイエス様が生きてくださった、生き返ってくださった、私たちの希望、本当はどこにもありません。でもイエス・キリストが永遠の存在であって、イエス様が永遠の変わることのない祭司の務めを私にしてくださっていることを覚えてください。 Dahil ang God ang dakilang saserdote natin, yung favor ng God na sa atin. だからさっきも言ったように、自分の力ではない、もはやこの祭司のおかげで食べることができる、祭司のおかげでいいところに住める。服もそうですね。私も同じように自分の力ではなくて、イエス様のおかげで私たちはいつでもいい状況に出るんです。 Tayo manalangin. 祈りをして終わります。 Salamat, Lord God, 天の神様、 sapagkat binayaran ng aming kasalanan sa cross. 神様によってこの十字架によって罪をありがとう返します。 Salamat, Lord, sapagkat ang aming buhay may katiyak at silong pagkabuhay. イエス様、このイエス様の生き返りによって私たちのこの人生も意義のあるものとして生きることを感謝します。 Salamat din, Lord God, sapagkat hindi mo kami iiwan lalo sa sitwasyon ngayon. 特にイエス様、この永遠の存在であってこういう状況の中でもイエス様は私たちを見放さないことを感謝します。 Pagpalain mo, Lord God, ang mga salita mo sa buhay ng bawat isa sa amin. 今日この語った御言葉を神様がどうか祝福してください。 Huwag mong hayaan, Lord God, na magiging collection lamang ito sa aming kaisipan. 単なる知識で終わらないようにしてください。 Hayaan mo, Lord God, na tulungan mo kami na makita nito ang kapangyarihan sa aming buhay sa panahon na pangit na sitwasyon. イエス様どうかこの御言葉がしっかりと本当に私たちに本当に理解させ、こういう状況いかなる場合の時であってもイエス様にあっては希望があることを私たちにどうかいつでも思い起こさせてください。 Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. イエ Amen. ス・キリストの名前によってお願いいたします。アメン。 God bless. アメン。 Yung sabi nga po niya doon, no, yung sabi nga po ni Lord, ni Pastor na yung city nga po doon, na talaga po kung wala kang intensyon, hindi mo talaga siya sinadya daw na nagawa, talaga pang meron ka talagang lugar talaga doon na talagang pwede mo talaga siyang, pwede kang tumira ng normal kahit nakagawa ka ng kasalanan. Sa Old Testament po yun, no? Okay. Mag-pray tayo. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpupuri at muli kami nagpapasalamat sa iyo. Nagpapasalamat kami sapagkat sa tulong at iyong biyaya
natapos ang iyong gawain, Panginoon. Salamat sa mga kapatiran na ginamit mo sa umagang ito. Salamat sa mga salita na aming napakinggan. Ilagay mo ito sa aming puso, sa aming isipan, upang saan man kami naroon, O God, taglay namin ang iyong mga pangako sa aming Panginoon. Panginoon, di na kaloob na aming nalikom sa umagang ito. Pagpalain mo, O God, ang nagbigay, ganun din, O Diyos, ang di nakapagbigay. Ikaw, O God, magpala sa buhay ng bawat isa. Dalangin po namin na ang mga kaisya na aming pinapasukan ay patuloy mo itong pagpapalain, Panginoon. Panginoon, maraming pong salamat sa umagang ito na ipinagkaloob mo sa amin, dakilang Ama. At dinadalangin ko sa iyo, Lord God, ang aming buhay na patuloy mo kaming ingatan sa anumang aming kinakaharap, Panginoon. Dahil alam po namin, O God, hindi namin alam kung anong meron, O God. But alam po namin na ang aming buhay ay mayroong katiyakan sa iyong mga kamay. Kaya, Panginoon, maraming salamat po. At lahat ng ito ay binabalik namin sa pangalan ni Jesus. Amen.主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わりが豊かに兄弟姉妹の上にとこしえまであるように。アーメン。So wala po tayo munang food fellowship po dahil nga po ganito sitwasyon, pero supposedly po meron tayo kasi Easter po tayo ngayon. そうですね、コロナウイルスのゆえにですね、福島の方とか、近くに来れない兄弟姉妹もいます。早くですね、コロナウイルスのこのことが収束して、また皆でですね、共に集まって、合わせてられるように、また覚えておいてください。 So nakatuloy pa rin yung service po natin, pero yung mga tao pa rin po syempre po na yung iba po hindi po makadalo, pag-pray po natin talaga na magsama-sama po tayo talaga ulit magsamba sa Panginoon. じゃあ、今日初めて見えた方、い Meron po tayong first time po ngayon. らっしゃいますか？ Kasi inaimi tayo. いませんかね。他ではですね、世界の他ではですね、コロナウイルスによってですね、教会にあまり行ってなかった人が改めてですね、来るようになったというのを聞いたことがあります。またですね、こういう全ての機会を捉えて、イエス様を全て切り替える方が持たれるように祈りましょう。 So pag-pray po natin, sabi nga po ngayon no, na marami din po ginagamit din po yung panahon po ngayon na marami po talagang naniniwala no, doon sa Panginoon.
Sa ganitong sitwasyon, lalo silang yung iba talaga nagkakaroon lang sa pananampalataya. Kaya pag-pray po natin, hindi po laging minus po ito, itong sitwasyon, maging positive pa rin po sa mga tao para makilala yung Panginoon. それではですね、今日はイースターなんですけども、子どもたちをですね、新しい歩みのためにまた祝福式をしたいと思います。高校生以下のですね、お子さんは前へ来てください。 So po, yung mga Azaines ka? 全員 Lahat po ng mga bata daw, tinatawag daw. So, wala tayong Easter, pero yung mga bata daw, pag-pray po natin yung mga bata daw po. Kokose below, chugakse ma de. 高校生から高校生から小さい子まで Kokose daw, mga kokose daw, punta daw dito po lahat, pati yung mga bata. Lahat daw po, dito po tayo pag-pray po. Dito po, kuno desu ka? Shita desu ka? 高校生より下、高校生も見ます。 じゃあ、上に上がるんですか? 上でいいですか？上へ。 Pag-pray po natin yung mga bata, dito tayo lahat. Akis Minoru. Bisa nyo na, yung mga bata daw po, pag-pray daw po tayo, tayo po lahat ng mga bata dito sa loob tayo, mga kokose. Kasama yung kokose. Pero pakitulong po dito yung ano. Tatanggalin yata?
So mag-pray natin yung pagpapala pa rin po sa kanila, kahit nasa bahay lamang po sila. Pati po yung mga wala